Убастабыллаах үөрэнээччилэр, үтүө күнүнэн. Мин аатым Сергучева Анна Никитична диэн. Мин бэйэм туспунан бэрт кылгастык кэпсэтэххэ, 1956 сыллаахха Майа сэлиэнньэтигэр бу Майаҕа төрөөбүтүм. Мин дьонум учууталлар этэ. Аҕам Сергучев Иннокентий Егорович диэн бу саха тылын уонна литературатын учуутала. Кини өр сылларга бу Сыымах уонна Дьабыыл Төҥүлү орто оскуолаларыгар директорынан үлэлээбитэ уонна сельсовет председателэ этэ. Кини оттон Кыһыл Знамя орден кавалера уонна РСФСР үтүөлээх учуутала. Биһи дьиэ кэргэҥҥэ бэһиэбит, мин улахан кыыстарабын. Улахан быраатым Владимир Иннокентьевич Сергачев, кини тутуу инженера, Саха Республикатын тутуутун бочуоттаах үлэһитэ, ити син биир үтүөлээх үлэһит курдук. Орто быраатым Валериан Иннокентьевич Сергачев Күндэйэ Сунтааргынаар үлээтэ, география учуутала, кини Саха Республикатын үтүөлээх учуутала. Балтым Изабелла Иннокентьевна зоотехник үөрэхтээх уонна кыра быраатым Сергачев Сергей Иннокентьевич физкультура учуутала. Онон биһиги дьиэ кэргэнтэн түөрт үтүөлээх үлэһит тахсыбыт ыалабыт диэн мин киэн туттан кэпсиибин. Сыымах сэттэ кылаастаах оскуолатыгар мин аҕам директорынан үлэлээбитэ. Бастаан икки сыл учууталлаан баран, кэнники директорынан үлэлиир кэмнэригэр мин бастакы кылааска киирбитим. Ити олох былыр 1963 сыллаахха диэн. Манна дьэ бу оскуола, мас оскуолаҕа биһиги пионерга киирэн, манна бастакыттан үһүс кылааска диэри үөрэммитим. Бастаан октябренок буолан, онтон пионерга киирии буолбута. Манна то герой Федор Кузьмич Попов үөрэммит паартатын наһаа олох саныыбын. Ону улахан оҕолор киллэрэ-киллэрэ манна маннык паарта олоруохтааххын диэн, манна хаамай үчүгэй оҕолор олороллор диэн көрдөрөллөр этэ. Онуттан үһүс кылаас кэнниттэн биһи дьоммут бу дьабыыл дьабыылга көһөн кэлбиттэрэ. Манна аҕам эмиэ оскуола аҕыс кылаастаах оскуола этэ, ол саҕана дьабыыл. Манна аҕам дириэктэринэн ийэм Елизавета Исааковна химия, биология учууталынан үлэлээбитэ. Биһиги дьэ манна оҕолор элбэх оттон наар таһырдьа сылдьан, дьэ бу үс чаас кэнниттэн олох таһырдьа киэһэ хойукка диэри сылдьарбын өйдүүбүн. Манна физкультура учуутала Васильев Иннокентий Тихонович үлэлиир этэ. Ону биһигини бу бэһис кылааска үөрэнэр киһини миигин дьэ хамаандаҕа киллэрэн хайыһарга бэлэмнээбитэ. Дьэ ону кини үс километрдээх сири эргийин диэтэ, биһиги 5 километрдээх сири эргийэбит, 5 километрдээх хайыһарынан сүрүн диэтэҕинэ 8 километри ити курдук бэйэбит эбэ-эбэ дьэ Уонтан тахха оҕо бу хамаандаҕа киирбит үөрүүбүтүгэр дьэ эрчиллии бөҕө. Кини олох маннык хайыһарга тэбэри методикатын көрдөрөн, сыыры хайдах таххары, түһэри, хайдах маннык анньынары дьэ методикатын барытын көрдөрөн үөрэппитэ. Онтон улууска өйдүүбүн бу Хаптаайга тиийэн бастаабыппытын, маннык дьабыыл Дьэ аҕыс кылаастаах оскуолата дуо дэттэрбиппитин наһаа киэн туттабын. Бу кэмнэргэ биһи дьиэбит кэргэнигэр биһи дьоммут биһигини кинигэни аахтараллар этэ. Ол курдук биһиги дьиэбитигэр наһаа улахан библиотека, манна сахалыы кинигэлэр бааллара. Онон дьэ биһи сахалыы кинигэни ааҕан олох өйдүүбүн бары Оннооҕор дьоммут утуйун диэбиттэрин кэннэ быраатым Володя, Валера, Иза буолан төрдүөн биир хоско сытабыт уонна суорҕан анныга киирэн фонардаах бу түүннэри кинигэ ааҕар этибит. Манна курдук умсугуйан элбэх кинигэни онно аахпыппыт. Онтон дьэ бу ахсыс кылааска диэри хайыһардаан бараммын мин Төҥүлү орто оскуолатыгар онус уон тохсус кылааска үөрэнэ кэлбитим. Манна дьэ бу кэлиибэр миэхэттэн аҕам бу улахан холобур буолбута. Кини буоллаҕына күҥҥэ хайаан да биирдии чаас хаамар, сүүрэр этэ. Уонна оттон бу бэйэтэ дневник курдук оҥостон күннүк маннык күҥҥэ дьыла күнэ баччыкы, баччаны хаамтым, баччаны сүүрдүм диэн суруйарын суруйар этэ. Ону көрөн бэйэм эмиэ дневник оҥостон бараммын бу тохсуска, онуска наар бэйэм бытааннык сүүрүүнэн дьарыктаммытым. Ол курдук өттө билигин эһи билэҕин Төҥүлүттэн Таракка диэри кыһын үс километр, онно төттөрү сүүрэн тиийэбин уонна төттөрү кэлэбин. Онно толуо шарфигынан сирэйбин тууна баанан бараммын сүүрэн кэлэн маннык дьарыктаммытым. Оннуттан Төҥүлү орто оскуолатын 73 сыллаахха бүтэрэн бараммын Уссурийскайдааҕы пединститутка киирбитим. Онно дьэ бу учууталлары бэлэмниир педагогическай институт диэн. Химия, биология предметтэрин дьэ манна олох бастакыттан үөрэтэн киирэн барбыттара. Ону 80 дьэ оҕоттон бу түөрт эрэ саха кыыһа биһиги сахаларбыт төрдүөбүт. Инньэ гынан хайда эрэ бу омугун чиэһин көмүскүүр быһыыттан быһыылаах олох мөлтөх өйдөөх мөлтөх үөрэхтэрэ мөлтөх дэттэримээри дьэ биһи үөрэнии да үөрэнии кыһаллыы бөҕө библиотекаҕа холобура институт библиотекатыгар үөрэнэн бүтэн баран үстэн алтаҕа диэри институт библиотекатыгар олоробут онтон тиийэн аны бу общежитие тиийдэххэ алтаттан аҕыска диэри эмиэ библиотека үлэлиир этэ, читальный зал диэн. Онно сүүрэн кэлэн дьэ ким хайа иннинэ манна учебникка тиксээри эмиэ кинигэҕэ тиксээригин бастакы олорунан манна аҕыска диэри киэһэ манна кинигэҕэ библиотекаҕа олоробут. Ол кэнниттэн киэһэ тоҕуска аһаан бүтэн, тоҕуһа аһыыта тоҕус аҥар диэки сүүрэ таххабын. Манна Уссурийскай диэн куорат оттон ити Владивосток таһыгар баар куорат түүнүн хараҥа бөҕө, ону дьэ наһаа куорат туох уоттаах иһинэн тоҕо эрэ сылдьыбаппын, наар кытыытына сылдьабын, онно буолла байыаннай гарнизоннар аттыларынан дьэ күн аайы биирдии чаас сүүрэбин. Манна оттон субуотаҕа өрөөн баран баскыһыанньаҕа дьэ пааркаҕа тиийэн сүүрээһин буолар. Хас да пааркалаах уонна стадионнаах этилэр. Ону дьэ сүүрдэхпинэ манна преподавателлэр эмиэ сүүрэр дьоннор бааллар. Ону дьэ үөрэллэр ахай. Дьэ Сергучева Аня молодец, дьэ бу сүүрүнэн дьарыктанаҕын диэн. Онон Бу үөрэҕи кытта тэҥҥэ спордунан дьарыктаммытым бу олох туһалаата диэхпин наада. Онон оҕолор эдэр һааска бу эһи һааскытыгар спордунан дьарыктанаргыт наһаа үчүгэй. Онон оттон наһаа өр бу гаджеттарга, телефоннарга уонна телевизорга олорбокко эрэ сүүрүүнэн хайаан даҕаны спордунан дьарыктанын диэн этээри гынабын.